vai vai che oggi sono casato vai che oggi sono casato vai che oggi sono casato e beh ragazzi eccoci qua su su questo pischettio nel mare allora ragazzi oggi faremo qua i livellini ciao a tutti dove sono io ecco qua ranocchio un ranocchio che nuota nel mare allora cosa vogliamo fare i polipi andiamo dai polipi nell'avviso vediamo se non so spennare la via no non la posso spennare la via veramente si ragazzi minchia no è giusto chi è questo ma chi io ma forse no io ti raggiungo subito mi c***o questo è mi lascio tutti i gamberi la vieta poi ti fai tutto il grosso perché perché questo è cos'è no mi fai ridere perché penso ai gamberi vedi i gamberi la stia ho perso pure solettamente nuove velocità innanzitutto Sì, non è vero. oh gamberi oh sabuti gamberi io mi c***o spazio signori signori vai si ma c***o si Camberi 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 Camminiamo Prossimo livello Attenzione a minimura Ma vaffanculo in minimura Oh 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 che è qua Stiamo calmi Mi sto spaventando Prendiamo tutto No di noi camberi ci sono Vi ha scontato le gamberi Ando sopra No Andai avanti perchè mi arrivano i camberi a me Ma andai avanti perchè mi arrivano i camberi a me Ando io Ah ma mi ha mai sciottato i gamberi A me arrivano pure qua No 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 Mi ho fregato Un po' di pugna Ah qui siamo tranquilli Maledetti Maledetti a voi E comunque a mangiare Ma prima non dobbiamo scappare tranquilli Cioè il tuo controllo nonostante il drift che ha Cioè mi picchi molto Nice Ah ma ti uccide quello là Il papo non mi chi parla di ne fit Ah qui c'è una cosa da sotto Sì sì Ho visto subito Io ho visto un po' di papo Una vita blu Madonna Lo sapevo lo sapevo Porca miseria che come Sto vado giù epico Sto vado giù epico Pam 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 Ok Mamma mia Voi mi dite che cacchio di smoffia è quella Adesso me lo dovete dire perché sono rimasto un attimo basito Basta me soggiorvi Ma sono cacato Le mutandine Le mutandine Prendi quello Guarda cosa vado a prendere Allora La strategia di Vincenzo si chiama la strategia 1.0 Consiste di fare questo Per poi fare una mostra così Successivamente tu passi da qua sopra Vai Tira un cazzotto Prendi qua E tu fai così Visto che strategia che uso io Questa mostra Oh Maletti Maletti Sì Sì E' una vita blu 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 Non sono tutti che non mannano Sono a famiglia Sono a famiglia Vieni con me No No Due conseguenti li hanno Ahia Fatto male Tutti sono una fortuna Chi è qua Oh yeah Non lo so A caddi A caddi A caddi Visto Vediamo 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 Mi prendiamo questa Meno male Ah questi volazzano quando sono nel mare Ah perché giustamente c'è l'acqua La lippali Ah la lippali C'è una cosa Mi piace che mi ha detto a me 269 Però io ci sento uno di quello da fare No eh Non mi che sbucano qua Mi salva tu? Non mi faccio niente come dire se ho ucciso subito Io ero vivo E' una volta che teniamo ucciso al dame Allora E' un po' questo qui E' un po' questo qui Fregati Una vita brutta E una vita brutta Quanti ne abbiamo? Ah Ancora c'è un livello da fare Se ci andiamo liettamente Scocciamo allora Sì, ora ci siamo Scorso Io tipo dicevo Non ce la facciamo Perché c'è il quadro finale Invece Ma che sta comandando Sto da me Prendo la moneta E vado a Vieni da me Via Una vita Blu blu Aspetta Mi salvo Mi salvo Apposto Adesso Spida il tempo Più di 400 room abbiamo Marono Luca Almeno Più di 400 room abbiamo Così tantino abbiamo Ragazzuoli 416 room Porca Eva Tutto buggato Ci guarda Tu hai fatto una bella Pesticciola Prima Questa stupenda È difficile Ci facciamo Comunque Ci facciamo E che c'è qualcuno C'è la vieta Guarda E io E io sono già abituato Ti conostagiato L'accettiamo Così E no Scusa Perché qui vanno davanti Qui non è tanto facile Perché Guarda ti salvo Guarda ti salvo Facendo una Ah la parte più difficile È questa Mi sa Perché quando il cuore È uscito non pure Questo non è un problema Fallo Quale è il problema Oh Esatto Ah io posso Sertere quanto vogliamo Sì Buongiorno Salve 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 signori Tutto la passo io Listo Minchia Allora Stasera C'ho mangiato Questo spalo Mamma mia E sbrigati E sbrigati Ma a me non mi ha bloccato Cos'è cos'era Era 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 Vittoria Vittoria era No difficile Vittoria Yes Ragazzi Ci vediamo Ma se mi saranno Di roma Grazie Grazie Ma siamo A volte ragazzi Boss supremo C'e Grazie a tutti.